Tok lagèe nyoe. Nyoe klarifikasi lé. Dan lôn golom pernah meureumpok muka. Takheun nyang neukalon gamba-gamba lôn mungkin ata di-spill lé ureueng atau bak Google lôn ituri lé Google sabab nyoe neuklik Fadlun Tripa cit teubiet nan. Nyang jeulaih lôn klarifikasi, tanyoe tameuturi lam TikTok lagèe nyoe, lam Komal lagèe nyoe, lam media maya lagèe nyoe, golom meureumpok muka, golom tameusaleuem-saleuem lah, nyang klarifikasi phôn lé. Keudua, izin host lôn bri tanggapan bacut keu Teungku Agam Dho. Ha, jeuet izin, host. Ka lanjut, Yang Mulia, lanjut. Oke, good. Teungku Agam, droeneuh salah sidroe korban politik Indonesia Raya. Korban politik sekulerisme, Marxisme, Nasakom Soekarno. Nyoe kon lôn peuputoh beuh. Nyoe meunurot peungamatan lôn. Jadi, hana mungkin, impossible. Everything is possible in the world. Mamandum memungkinkan kecuali kutukan Allah. Jadi, menyangkut dengan Aceh, geutanyoe kon taperjuangkan peuteudong nanggroe Islam Aceh. Nanggroe Islam Aceh nyan ka diakui trok ngon detik nyoe lé Saudi Arabia. Sabab harta wakaf bansa Aceh ateueh nan Abu Bakar Al-Habsyi, Habib Bugak nyan, mantong diakui nyan ata warga negara Aceh. Dan ateueh nan KTP Aceh dijok péng sebagai hibah. Seubeutôi jih han jeuet geuteurimong lé ureueng kaya nyang jak keudeh jak jok péng lom. Nyang jeuet teurimong péng nyan seubeutôi jih di dalam Islam nyan ureueng hak fisabilillah atau aneuk yatim. Nyoe saboh. Jadi, peureulèe neudeungoe beugöt nyoe. Karena na ureueng pih awak Aceh Merdeka hana jiteupeue landasan hukum ideologi Aceh Merdeka atau landasan hukum ideologi negara Islam Aceh. Deungoe beugöt, deungoe beugöt. Aceh mantong lagèe sot. Mantong hana minah-minah inan. Nyan nyoe secara teritorial, ikheun wilayah. Hukum negara Aceh mantong lagèe sot, mantong kekal dan abadi keu uroe nyoe, geukheun ideologi Islam Aceh berdasarkan Quran, hadis, qiyas dan ijma ulama, peuet boh hukum dasar nyan. Oke. Jadi, wali paduka yang mulia, wali negara, kon wali nanggroe. Wali nanggroe hana urusan ngon wali negara. Nyan wali nanggroe uroe nyoe nyan ata iboh lé Jawa, lé Indonesia. Deungoe beugöt, bèk neujak peugah awak moe jak berjuang Aceh Merdeka. Perjuangan Aceh Merdeka use penjajah ngon antek-antek jih. Hana urusan ngon negara awak kamoe. Urusan ngon penjajah dan antek-antek jih. Jadi, ukheue peukara di Aceh, penjajah dan kemerdekaan. Arti kemerdekaan, bak bansa Aceh mamandum ka merdeka. Cuma diganggu lé sistem Indonesia. Soekarno ka maté, Soeharto ka maté, si Wahid ka maté, si Habibie sebagai presiden ka maté, tinggai padum droe teuk. Oke? Geutanyoe kon talawan ureueng maté, kon talawan ureueng, talawan sistem. Ateueh nan institusi negara Indonesia, ateueh nan sistem Indonesia wajéb iteubiet di Aceh. Perjuangan bansa Aceh adalah peuteubiet sistem penjajah di Aceh. Na jeulaih? Kon hana urusan ngon negara Islam Aceh ka diakui Belanda gohlom merdeka, ka tapeumerdeka Belanda lé Teungku Raja Aceh nyan, Kesultanan Ali Mughith Asyrafil Alam dengan Duta Besar Teungku Abdul Hamid, Sultan Abdul Hamid. Nampak? Amerika gohlom merdeka, geutanyoe ka merdeka. Trok ngon detik nyoe, nyang gohlom diakui di internasional adalah pemerintahan Aceh. Nampak lé? Nanggroe ikheun teritorial, wilayah, rakyat, bansa Aceh. Jeulaih, hukum negara Aceh, hukum negara Islam. Jadi, kon tajak peudong nanggroe Islam baru di Aceh. Nyang tause sistem 79 thon nyang imè Soekarno nyang payah tatiek lam abeuk, lam paya, payah tagila-gila. Nampak? Meunyoe droeneuh jak puru ureueng droeneuh, berarti lôn anggap nyoe kurban. Kurban politik propaganda Indonesia di Aceh. Le that nyang ka 70 thon pih le that kurban di Aceh nyan. Bèk lé tingkat droeneuh meuteungku mantong nyang meuanggôk-anggôk nyan, nyang cum-cum jaroe, icum-cum jaroe lé ureueng, nyang jak meutingkue tijik ngon poh bansa Aceh, nyan pih hanjeuet taseutôt. Nyan seulama jih tunduk dan patuh di bawah sistem Indonesia. Nampak lé? Perjuangan Aceh Merdeka nyang geudeklarasi lé Teungku Hasan, ha, Teungku Hasan hana geuyue seutôt droe. Geuyue seutôt ra'yu indatu, arti jih hukum dasar ideologi Islam negara Aceh. Beujeulaih lé nyoe, meunyoe nyoe hana muphom, tanyong bak lôn, lôn na inoe, kon sombong. Bèk lôn peusombong droe bak ureueng Aceh. Lôn meurunoe hukum tata negara Aceh.